عالم السر والجهر. الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. عشر المباركة ليلة القدر التي شرفها الله على غيرها. في هذه العشر, 10 din inor mazé Allar Lailatul Qadr raikké. Bekkún rait. من على هذه الأمة بجزيل فضلها وخيرها. E ummotoré Allar mazé beca beci fozilot diyé de, ér bútore Lailatul Qadr, ibár mazé e ummotoré beca beci fozilot diyé. أشاد الله بفضلها في كتابه المبين. Fozilot Allar mazé Kuranot boyan goijjé, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Rait, mubarak rait. Kuranore nazil goijjé. E rait ibár mazé Allar mukaddorore baçe. فيها يفرق كل أمر حكيم. Hondilla sis. وصفها الله بأنها مباركة لكثرة خيرها وبركتها وفضلها. Mubarak, khair loi, borkot loi, fozilot loi. E borkotor bútore, أن هذا القرآن المبارك أنزل فيها. Rait ibár mazé e mubarak Kuran nazil óiye. بأنه يفرق فيها كل أمر حكيم. Allar rait ibár mazé ki hoiyé? يفصل من اللوح المحفوظ إلى الكتبة. Louhe Mahfuzottu forishtar ikká ki ki óibo de, ما هو كائن, bosóttiya rizik, hon duniyait aibó, hon moribó, bála bura beggún e rait ibár mazé nazil goré. أمر حكيم، من كل أمر حكيم. Allar amor beggún hikmot, itqan, honókkan homi batil nái, Allar mukaddor, ذلك تقدير العزيز العليم. Ziyán mukaddor goijjé yián, yiánor mazé bála asé. Honókkan Allar mazé cor mahd, bana nuksani dile foida no goré. Honókkan sis. Hatta cóitanore foida goijjé de yiánottú de hikmot asé. Cóitanore foida goijjé de yiánottú de beca beci khair asé. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Kodoror raitor mazé Allar Kuranore nazil goijjé. Kodor maana ki? الشرف والتعظيم. Muazzam, mukaddor, takdir, kaza de kodor, buá de rait ibá, شريفة عظيمة، يقدر الله فيها ما يكون في السنة. Bosóttiya ki óibo de iín beggún Allar mukaddor goijjé de rait. Allar homottú hoiyé mukaddor buli, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ar mottú hoó de, وما أدراك ما ليلة القدر. Enka hoiyé, óde ibá sual ta'zim. Ta'zim gorí sual goré. Ibá hon hoi faro né? Yián kiyá hoó de? Ibá folana, e manúic ibár dam maincé zanibálla, e rait ibár kodoró zanibálla Allar tar mottú sual goijjé de. وما أدراك, tuáñra hoi faro né? Ibá hon rait? ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 mac. Tuáñra zodi duniyar mazé honó zone en hoó de óile, mac ibár mazé ham goille tuáñre bosóttiyar tonká diyum. Keén goríba mac ibá? Fare, no fare, biyaram, aram, no sai, mactiya goríbo kiyá, bosóttiya rate faibálla. Ya Allar uggwá raitor mazé homacor ajor de. Homacor, 1000 macor, subhanallah, uggwá raitor. ليلة القدر خير من ألف شهر. Fozilot loi, sóab loi, ajor loi, 1000 macóttu aró behétor. Ze rait íbat ebadot gorí faijjí, sóabor niyote guná maf óibolla, rait íbat ki ki ó? تنزل الملائكة والروح فيها. Rait íbat Allar mazé fírista borat goré. Hás gorí Lailatul Kodorot lamibálla. Fúañti hon aiyé? Jibril aláihissalam nobi ólore dhaitó de wahí loi. Allar nobi wafat ói giyé goi, wahí diya giyé goi. Jibril aláihissalam ar no aiyé. Bosórot ek mottó lame de, hoñtte? Lailatul Kodor. والروح, ruh mane Jibril aláihissalam. والروح فيها, iín beggún fírista Allar amore lame. Ki goríbolla? Lame de khéir loi, borkot loi, rahmot loi zominot. سلام هي, rait Allar mazé sifot diyé de salamoti rait bóli. Tamam mumin olla hóufottú ar لكثرة من يعتق فيها من النار. Beca beci manúic rait íbar mazé jahannamottú Allar hálasi goríbo de. ويسلم من عذابها, jahannamor azabottú salamoti faibo de rait íba, hén salamoti rait. Hotún fán? Fojor fáçe fán. Tóile rait íbat Rasulullah aláihissalatu wassalame ar dhilla gorí fozilot boyan gorér. Hoódde, من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. Ze bana Lailatul Kodor Allar taatot guzari faijjé, íba ki faiyé? Dhoóñr bacárot, íbar háyator guná beggún Allar maf gorí diyé. Alhamdulillah. Ze bacárot tán Allar añárar nobiré diyé. Ken? ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ó Muhammad, tuáñr agor guná maf. Yar baade muúntu zindigi goródde íinoré uddá maf. Ziyan tata aite. Tóile añáráre Allar nobiye hoódde aláihissalatu wassalam, zedún tuñí zindigi goijjó, beggúnor guná maf gorér ki loi? Lailatul Kodor Allar taat gorí faredde óile. Íba hoóñtte fa za Lailatul Kodor? Romzan macot. E Lailatul Kodor íba ki fottí ummotore Allar diyé né náki no de? Rasulullah aláihissalatu wassalame juab dedde, بل هي إلى يوم القيامة. Fottí nobiré Lailatul Kodor diyé de asé, ze fozilot añáráre diyé, خير من ألف شهر, ar غفر له ما تقدم من ذنبه, yián hás ummote Muhammad aláihissalatu wassalamore Allar diyé. Hoçé tuwa faiyum añára hon rait íba? E 10 rait ínot, bezur raitor mazé, hás gorí ahéri bezur ziín asé ínor mazé. Sahaba ókkole eddin aiyóre hoódde, ezzone aiyóre hoódde, añí hoódde Lailatul Kodoror hóbor deikki. Ar ezzone aiyóre yó hoór, ar ezzone aiyóre hoór. Beggúne ek raitor babote deikki. Rasulullah aláihissalatu wassalame hoódde, tuáñra ahéri háñt dinor mazé Lailatul Kodor deikko bóliyóre hoór, أرى رؤياكم قد تواطأت. Añí dehídde tuáñra beggúnor hóab borabor óiye. Ken? في السبع الأواخر. Ahéri háñt dinor mazé tuá ze Lailatul Kodorore tuaitó sa. التمسوها في العشر الأواخر. Tuáñra be komzur óiyo de óile, ajiz óiyo de óile, 10 din uddá no farar. Tóile ki goró? فلا يغلبن على السبع البواقي. Hom az hom ahéri háñt din baki asé de, ínot óile kucíc goríba. Sahábi uggúa hoódde, والله لأعلم أي ليلة هي الليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها، هي ليلة 27. Uggúa sahábi hoódde, mui ót faiyóm íba Lailatul Kodor hon rait. Muslim Córifor riwayat, óde íba 27 taríkor rait. Añárar rait zibá muúntu aiyér, íba 27 tarík. Eéno no bana rait íba dóritte aile óito fare zodi rait ar uggwá dóri toóñttu goli zaibói. Etolla bezur rait beggúnot kucíc goron, hás gorí 27 tarík íbare ebadotot guzaron, dhoilla bodhoilla ebadot. Rait íbar suwab hoçé bolon. E rait íba zodi tahajjud fori faijjó de óile 1000 macor mazé tahajjud foijjé fán edún suwab. Sodka goródde óile 1000 macor edún suwab. Din íba zodi tui dua gorí faijjó de óile 1000 macor edún suwab. Subhanallah, hottór mubarak rait, hottór borhoitta rait. Allahu jalla wa ala rait íbare hóbor diyé añárar Rosul aláihis salatu wassalam. Hóbor faiyóre aiyér de eçe duizon foijja yíanore faisala gorédde eçe rait íba foraiyé. Foraiyé de yíanot hikmot. Allar saát de bondattú ki, ليكثر عملهم في طلبها. Tará ek dinor bodolar mazé 10 din ham goille aró mizanot bari no né. اختبارا لهم, bondare ikhtibar gorédde. Tará honna bicí heros, bicí kucíc goróiya, íbar ekkena bari bec óibolla, suwab bec faibolla. Lailatul Qadror kessú alamot asé, éçe bútore Allar zor nazil goré. Halot, rait cúndoijja ó, boiyar cúndor ó, tarfor din binna bel for bec gorom loi, endilla gorí ere no. Shuá bicí tez wala no, fatol thánda wala endilla bel uçé. Rasulullah aláihis salatu wassalame Bani Israilor maincór babote boyan gorédde, sairgúa manúic dintiya tará larái goittó, raittiya tahajjud foittó. Sairzon. Ho bosór? 80 bosór foijjonto. Subhanallah. Arek riwayetot hoóde manúic uggúa 80 bosór fán Allar sógor fata, torfata ain, sógor fata bono fán eddur naformani no goré. Ek sekend uddá naformani no goré. 80 bosór fán. Agor zomanar manúic. Eén hoiyar sahaba ókkol beggún ammó. Añára yián fariyum niya. Dintiya ruza, raittiya tahajjud. Noóile dintiya larái. Dintiya larái, tar moto raittiya óile tahajjudor nomaz. Beggún zettót ammuk bicí óiye, Jibril aláihis salam aiccí. Aiyóre hoódde, "عجبت أمتك يا محمد." Tuáñr ummot to bicí taajjub óiye, sók tók tháral goijjé. Allar mazé tuáñr ummotore eén uggúa rait diyé dé, ze raittúa 80 bosórottú aró behtor. Ze raittúa 83 bosór 4 macottú aró behtor. ليلة القدر خير من ألف شهر. 1000 macor tuñí ehón hísab gorí só, 12 loiyóre 83 bosór 4 mac aró baki táke. 83 bosóror barabor no, aró afzol, khair. Subhanallah. Toi kucíc goríyum beggúne. Ham tam táileyó kena fursot loi Allar górot, mosjidot, noóile ze zeçé asé eçé zikir azkar gorí. Aisha radiyallahu anha hoódde, "Ya Rasulallah, añí zodi hoi faillé kessú alamot loiba Lailatul Qadr de, añí ki goittám? Ki goittám?" Thánda iye de házar, ekkena ekkena zor der, boiyaró bar, gom lar, ki goittám? To kuli, hoódde dua ibá foriba ki? اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Dua ibá foriba. Dua ibá foratte aiba. Allattú maf saiba, zikir azkar goriba. Faille nomaz foriba, Kuran tilawot goriba, kessú sodka khairat goriba. Dilore saf goriba, hono musolmanolla hosara táile, ín beggún maf gori di felaiba. Ar hono zonore golti goijjó de óile taráttu maf sai felaiba. Allar ebadot kobul gore fán, gunare maf gore fán, jahannamottu azadi gore fán. Allahu jalla wa ala. Añárar amolore kobul gorí louk, añárar gunáre maf gorouk, añárar ibadotore kobul gorí louk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.